Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu karta kredensiál husi Fairuz Rozali nu'udar embaixadór foun Malázia ba Timor-Leste. Serimónia kredensiál ne'e hala'o iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Tersa ne'e. Bainhira remata entrega karta kredensiál, Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Zezuña Maria Ferreira Gomes dehan, ohin embaixadór foun Malázia ba Timor-Leste mai entrega karta kredensiál hodi troka fali embaixadór Dato Amarjit Sarjit Singh, ne'ebé nia mandatu remata ona iha fulan hirak liubá. Ohin embaixadór foun, embaixadór Fairuz, husi Malázia, mai entrega karta kredensiál ba prezidente, hodi troka fali embaixadór Amarjit, ne'ebé ke nia mandatu hotu tiha ona fulan hirak liubá. Ne'ebé depois de entrega karta kredensiál, prezidente mós konvida para iha courtesy meeting, ne'ebé ke foin hotu daudaun. Durante courtesy meeting ne'e, ko'alia liubá kona-ba relasaun ka kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Malázia. Aleinde ne'e, embaixadór Malázia ba Timor-Leste, Fairuz Rozali, deklara, nia mak daudaun ne'e asume kargu nu'udar embaixadór Malázia ba Timor-Leste, hodi troka embaixadór sesante Dato Amarjit Sarjit Singh. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o benvindu ba embaixadór Fairuz Rozali, ne'ebé mai entrega ona karta kredensiál. Prezidente Horta manifesta ninia konfiansa tomak katak mandatu embaixadór Fairuz Rozali sei eleva no hametin lasu amizade no kooperasaun ne'ebé dura entre Timor-Leste no Malázia. Emerenciana Pinto, STL News.